Abonisa intlango engenamanzi uba uHagare ustronger alone. Haleluya, haleluya. UYesu ngexesha ahamba entlango bezikhona iingelosi. Haleluya. IBhayibhile walamba emveni ke-40 days 40 nights, iingelosi zimlungiselela. Wafika uSathana wamlinga, kanti lonke ixesha uThixo ufuna ukuvezela uba uYesu strong alone. Haleluya. That means uYesu ebenokwazi ukwehla nekabhinethi yasezulwini, afike emhlabeni selezixiba mxhaka, afike segadiwe, but wathotywa yedwa uYesu esemhlabeni, ezabonakala kutheni ustrongo alone. Haleluya. Ebefuna ubonisa abantu uba noba mna ndikwisimo sikaThixo, but ndinako ukuhamba ndedwa, ndifike ndiveze uba nditheni, I am strong alone. Haleluya. Ngexesha uPawulosi ahambe eDamasko aguquke, wathi nebaguquka shiya abantu abaninzi, wamane ehamba yedwa. Uthi ngelinye ilanga ndageyinwa, ndabetha ngabantu basemakhaya, ndabethwa ngabantu endizalwa nabo, ndabethwa ngabantu abaluhlanga lam. Kanti uThixo ufuna umveza ukutheni, he is strong alone. Haleluya. Ufuna umveza uba uPawulos womelele kangabe yedwa. Amen. Akaqinanga because enabantu anohamba nabo, but womelele theni eyedwa. Haleluya, haleluya. Ilibandla kwenye indawo uPawulos wathi ewela lwandle, inqanawe yakhe yaqhawuka. Amen. That means elwandle uphela indawo zokuya. Haleluya. Wangena kwi-island. Haleluya. Ini babili wathi safika kwenye indawo kuthiwa seMakedoni, nxafikayo phaa watyiwa yinyoka ehlahleni. Kanti uThixo uyayazi laa nyoka, ufuna umjonga uba womelele na xa yena yedwa etyiwe yinyoka. Haleluya. For uThixo approve ukuthi le ndoda yomelele, mayityiwe yodwa yinyoka, enzele uba azopruvela iinyoka uba is strong alone. Haleluya. So kangabe uPawulos ebonakala ubustrongo eyedwa, kulapho uthi kazigomba isifuba khona, because iBhayibhile wathi uYesu xa ethetha ngoPawulos wathi lo ndimenze isitya sokudlela iindaba zibelungileyo. Amen. That means ayingabo bonke abafundi bakaYesu uYesu ebathembile. Haleluya. Akhona iyi-one awathi kubo okanye kuye lo ndimenze isitya. Haleluya. Wathi kuPawulos ndimenze isitya yena, akathi ndibenze izitya bona. Haleluya, haleluya. Akhona amandla uThixo abonela wena wedwa. Haleluya. Elona lo uzobe isiphelo sakhe yedwa. Haleluya. Omnye uzophila isiphelo esingafani nesomnye. Haleluya. Mamele, xa uhamba ubheke erestyu, ufika iirestyu zininzi, ufika abantu bebaninzi, but ukhangela uba mawuthenge le nto ifunwe nguwe wedwa. Amen. That means uveza ichoice yakho. Haleluya. Ukhetha le nto ekufaneleyo. Haleluya. Ithi mos iBhayibhile wafika uYesu phaa loo Marta, wadidizela ooMariya. Wathi ke ngoku uYesu kaphendula uMarta wathi, yaba uphithizeliswa zizinto ezingenamsebenzi ezininzi, ke nakudadweni yile azikhethele yona le. Kanti uYesu ufuna uba xa efika emzini umntu makabe strongo eyedwa. Haleluya. Kumela ke kufika emzini wakulo Joseph. Haleluya. Kufika iphupha kuJoseph, kanti uThixo emzini wakulo Joseph ufuna indoda estrongo iyodwa. Ithi iBhayibhile uJoseph wanabe nephupha libalise, bamlinga abantakwabo, bazama ukumbulala abantakwabo. Emveni kokuThixo watsho kuJoseph why was strong alone. Haleluya. Ngexesha uJoseph aphuma emathini wengonyama. Ngexesha aphumayo emadini owugruthe ngabantu babo, ngexesha kuthiwa utyiwe zizilwanyana, ngexesha athengiswayo, ngexesha waphatha iEgypt, yonke laa journey le yayiveza uba he is strong alone. Halleluya! Ngokutheni bangamncedisi? Kungoba wayestrong alone. Kwakutheni bangathi hayi ngumntakwethu lo? UThixo wayebenzile uba ustrongo eyedwa. Halleluya! That is why badla ngathi abantu beshumayelayo ubaba no bandishiya, kodwa uThixo wavele wayithola, kungenxa yoba you are strong alone. Halleluya! Unamandla kawethu, and xa ngabe kunothi kunideka u-100% wamandla, ze lo mama ze naye, nolo tata ze naye, nomnye ze naye, nidibane ngu-25 25 25 25, kuphuma u-100. That means awuzukwazi uba umenze u-100 wena because nidibene ngaye. Amen. But xa kuthiwa kufuna le percent umprovide wena wedwa, you are strong alone. Hallelujah! So if ever babemncedisile uSamson abakowabo, ebengazuveli uSamson unamandla. Haleluya! Kungenxa bamyekela. Haleluya! Kanti uzovela uThixo kuSamson, ngoba uSamson, he is strong alone. Haleluya! Ini babe kwiintsuku zokugqibela ezikaSamsoni, kwabizwa amakhosi ngamakhosi okanye iindawo ngeendawo, ii-kings ngee-kings, zizobona ukudlala kwakhe phezu wekhutshwa amehlo, wayebanjiwe. Kanti le ndawo he is strong alone ayingapheli. Elibhayibhile kwavele kwahluma inwele, wathi ke kwadini kakhundise mani kwiintsika zale ndlu, keke ndive uba yemelele kangakanani. Kanti uSamson uyaziva ukuba he is strong alone. Wafika entsikeni zendlu, wayivavanya, yavuma, yasukuma indlu. Kanti uThixo uyaziveza: "Samsoni, you are strong alone." Thixo ndisenalwele. "Samsoni, you are strong alone." Thixo amandla akhuziwe. "Samsoni, you are strong alone." Thixo inwele zisusiwe, athi uThixo, "Samsoni, you are strong alone." Athi Samsoni, nabantu bahlekisa ngami ngoba ndisenamehlo. Athi uThixo, "Samson, you are strong alone." USamson waba nesibindi, wasukumisa intsika, yadilika indlu, because he is strong alone. Haleluya! Azange ngivele abantu bakowazomnceda, but uvele womelele yedwa. Azange ngivele mkhosi wokwela kubo ozomncedisa, wavele waba strong eyedwa, wavele wabulala amaFilisti eyedwa, wavele womelela eyedwa. Haleluya, haleluya! Khawutsho ngathi haleluya, haleluya! Mamela, amandla wanikiweyo nguThixo, uwanikelwe intongo aproveke ukuba wena you are strong alone. Haleluya! Isiphiwo sinikiweyo nguThixo yiproof kuThixo ezoveza ukuba wena you are strong alone. Haleluya! Umhlawumbi xa uhamba necast okanye nabantu abaninzi, akazuvela uThixo, but xa uhamba wedwa apha endleleni, uzobonakala ukomelela kwakho. Haleluya! Xa ngabe usacinga ubhuti uzawuthi, usithi athi, awuzubonakala ukomelela kwakho apha kuThixo. Haleluya! But xa wena uvela udele zonke izinto ezikhona, uye phambili, uThixo uzoziveza kuwe uba you are strong alone, ngoba ngabantakwabo abathengisa ngayo uJoseph. Haleluya! Abraham ukhulise yedwa, uqokelela uLothe, uqokelela umfazi, uqokelela yonke into ayenayo, kodwa bekuthiwe hamba wena wedwa. Ngenxa uThixo kaAbraham siyirizela kowenu wena wedwa, ebefuna uapprove uAbraham he is strong alone. That's why wahamba apho Abraham, kwaba nendawo afika athi, "Hayi, usisi, umfazi wam." Ngudadewethu, because kwakufanele uba akahambanga naye, ngoba uThixo ebefuna uapprova xa uwedwa ustrong. Halleluya. Emveni koko uLothe ukhazini wakhe baxabana abelusi babo. Wathi kodwa Abraham, mayingabikho imbambano between thina sobayi-two, because ngabantu abatheni abazalanayo. Kanti uThixo ebengayifuni kanjalo, ebefuna uAbraham abe yedwa azo-approva. He was strong alone. Kodwa ufika uba iGomoro mayishe neSodoma ayikho, babe sebengaphuma bobabini. Halleluya. Ngoba uThixo efuna uproof uba Abraham, you are strong alone. Wamenyusa kwenye igemu, wamsentabeni, wathi makonyusa idini, wathatha ibhoso ezonqumla umntana. Kanti uThixo ufuna ukujonga intliziyo yakhe yomelele naxa eyedwa. Halleluya. Waxa siphakamisa isithethe, wathi Abraham, ungamenzela umntana, nantsi imvu. Kanti umbonile ngokuba utheni ustrong xa eyedwa. Halleluya. Wavela wapresenta into anothi axele yona endaweni yomntu. Halleluya. Ngoba umbonile ngokuba unaso isibindi xa eyedwa. Ukuba uzojonga abantu ukuze wena usindiswe, awusoze usindiswe if usajonga abantu. If usacinga umeza uzawuthini xa ndithandazayo, awusoze uthandaze ngenxa kameza. If ucinga uba unohamba wedwa uyozikhangela umsebenzi, awusoze uphangele because unohamba wedwa. Amen. Kodwa uThixo namhlanje na uthi you are strong alone. Banye bazokulandela. Haleluya. Banye bazosemveni kwakho. Haleluya. Abanye bazofuna uThixo wakho. Haleluya. Abanye bazobuza ubuncedwe yintoni. Haleluya. Abanye bazobuza ungenwe yintoni. Haleluya. Abanye bazobuza amandla wathathaphi. Haleluya. Kanti wena uzihambele wedwa because you are strong alone. Haleluya. Ndithi mna nawusafuna iBhayibhile, sithi okay, masifundeni sonke ngexesha eliyi-one, but iivoice zethu azifani, ii-date of birth zethu azifani. That is why ilizwi liphethele wena wedwa. Amen. Ndinento emali ithetha qho apha ecaweni, oko ndashumayela from day one. Mna soze ndishumayele apha kule ndawo okanye esitulweni. Amen. Qho xa ndishumayela, qho xa ndithetha, ndithetha emntwini. Amen. Nditsho kuwe nangokuba be strong alone. Halleluya. Andishumayezi speaker okanye le ndlu, ndithetha kuwe ngqo. Kukho abantu masibatha subetha mna ngezwi. Hayi, mna ndibethi phantsi. Halleluya. Ndithi kuwe you are strong alone. Halleluya. NgesiXhosa, womelele awedwa. Halleluya. Kuwe nowomelele, ayisithi. Halleluya. Ngoba singahamba indlela endleleni, ithi iBhayibhile bahamba mos besuka e-Egypt, bahamba bahamba badinwa, abanye bakhonza ithole negolide bafa. Baphinde bahamba bahamba apha endleleni, batyiwa sinyoka bafa. Kanti uThixo ebengafuni uba bahambe bonke, ebefuna nje only abantu abatheni abomeleleyo. Halleluya. Sahamba sangcwabe elalini, safika khona ingoma, enye ingoma phaa ethi inde le ndlela esihambayo, esihamba ifuna abomelele, abomele, inde le ndlela esihambayo, esihamba ifuna abomelele, abomelele. Halleluya. Ngoba apha endleleni uma kafika isilingo, asizufikela thina, so sizofikela iyi-one. Amen. Halleluya. Then xa sewuyi-one uzibona uba unamandla. Unako ukuma. Mamela into eyaqinisa uDavide, kungenxa yoba wama waba strong e-alone phambi kwengonyama. Haleluya! Waba strong alone phambi kwebhere. Haleluya! Then ngoku uDavide kume the giant, kume isigebenga phambi kwakhe, uGoliyathi. UDavide wakhumbula uba I am strong alone. Wathi nakuwe Goliyathi, ndiyama phambi kwakho njengoba ndandimile ngaphambili, ndi-strong ndindedwa. Haleluya! Wavele waba uDavide inkwenkwana phambi kweGoliyathi. Haleluya! Le ndifuna ukuthi wena uziqonde uba noba ndikule age ndikuyo, but I am strong alone. Haleluya! Wavele wama engathi mncincanyana, wavele wama engathi akanamandla, wavele wama engathi akanamali, wavele wama engathi akanazinto, wavele wama engathi ngumntu ohlekisa, wavele wama ukumkani ekhona, wavele wama amajoni ekhona, wama yedwa, because David was strong alone. Haleluya! Endlini kaYese kwakhona abafana abaninzi ababebefithi, bebonakala njengee-kings ngabajongeni, kanti uThixo ufuna indoda eyi-one e-strong kayodwa. Amen. Abantwana baDavide babekhona ngelanga uDavide ame phambi koGoliyathi, because David was strong alone. Abantwana babekhona xa eqhawula intloko kaGoliyathi, because David was strong alone. Abantwana babekhona ephatha abayinkosi, because David was strong alone. Haleluya! Emane ithi iBhayibhile wavele walungiswa. Ngubani besithetha ngaye last week? UEsther. Wavele walungiswa uEsther, iintombi zikhona eShushani, because uMordecai wamcacisayo waye-strong, eyi-integrity. Haleluya! Kanti uzovusa uEsther ozoba strong yedwa phakathi kwentombi. Haleluya! Imani le nto yaba womelele wedwa iveza ukubonakala kukaThixo kuwe wedwa. Haleluya! Nangoku uba wena ungama ungaguqi, so wena, andithi thina, ume wena ungathini, ungaguqi, laa nto izoba yi-proof yoba you are strong alone. Haleluya! Because xa usesibhedlele ugula, uthi noba unabantu abaninzi abazumana, ucinge kutheni ngazobona phela aba umntu esesibhedlele, umntu esetrongweni, unengxaki nabantu, ufuna ubonwa ngabantu, ufuna ufikela zii-visitors. Uthi ngafuni ii-visitors zakho. Haleluya! Uthi ngafuni bantu bakho, ufuna uba wena ube strong alone, because noba ngafika laa ntlungu uyivame esibhedlele, abazuyiva. Wena you must be strong alone. Haleluya! Yile nto wathi setshatile uYobhi wajikela ngumfazi wakhe, because uThixo efuna uthini? Abe strong eyedwa, because umfazi akayiva le nto yamathumba iviwe ngubani? NguYobhi yedwa. Ngubani omakamelele? NguYobhi yedwa. Haleluya! Ekomeleleni kwaYobhi uThixo wamvuza ngokuphindaphindekileyo izanto ebenazo double, because um-approvile kutheni? He's strong alone. Hallelujah! That means after this service you must be strong alone. Hallelujah! Uthi umqolo wokugqibela apha ku-verse 7, ukuzibika kwam kwafika ezindlebeni zakhe. Haleluya! Yonke into xa ifika kuThixo ifike ilunge kanti. Haleluya! Nditsho umntu otyhafileyo ngafike kuThixo ufika ba-strong. Haleluya! Nditsho into embi xa ifika kuThixo ifike igcwaliswe. Haleluya! Nditsho umntu onesono xa ifika kuThixo zibomvu. Wenziwa abe mhlophe abe njengekhephu. Haleluya! Ngoba yonke into xa ifika kuthintathini iyalunga. Haleluya! Ukuze umthandazo wakho ufike ezindlebeni zakhe, first you must be strong alone. Sukonqena uthanda i-fasting wena wedwa, because you must be strong alone. Sukonqena ukuthandaza wedwa, sukonqena uye enkonzweni wedwa, sukonqena unikela wedwa, sukonqena uhamba wedwa. Haleluya! Ngoba laa nto izobangela uba ukuzibikwa kwakho kufike phi? Ezindlebeni zakhe. Haleluya! And then xa ifika ezindlebeni zakhe, sekubonile ke ngoku ngoba wena you are strong alone. Akusikelele uThixo. Haleluya! Akuphendula uThixo. Haleluya! Akunika amandla uThixo. Haleluya! Akwenzela inceba uThixo. Haleluya! Aphendula umthandazo wakho uThixo. Haleluya! Akwenzela inceba uThixo. Haleluya! Akomeleze uThixo. Haleluya! Abele bazalwane, uPawulos wama yedwa, Silas ebehamba yedwa, Petros behamba yedwa, uYesu ebamba yedwa. Ungayifunda iBhayibhile, uzayibona loo ithethayo. Ngexesha ahamba for 40 days enabantu, uYesu ebehamba yedwa. Ngexesha uEliya abulala abaprofeti bakaBhahali, ebehamba yedwa. Amen. Ngexesha uEliya athi makwenze isibingelelo, kutshiswe nasi nali idini, ebethetha yedwa. Amen. Nangexesha uEliya abaleka, abaleka uJezebheli, bebaleka yedwa. Ngexesha uYona athunywe nguThixo, bethunywa yedwa. Ngexesha uYona athandaza esembilinini yentlanzi, ebethandaza yedwa. Amen. Andisiba ubadikele abantakwenu, andisiba ubadikele abanye abantu, andisiba ubajongele phambi abanye abantu, andisiba ungababali abanye abantu. Ukubabala kwakho koku, ukusebenzisana nawe kwa nabo koku kokukuthi uyabathandazela, uyawabiza amagama wabo, uyayibiza ifemeli yabo xa uthandazayo. Amen. Mna ngisenoqabula ngoku, yazi phaa ekhaya singabantwana abayi-6, yabo. But xa kufuneka kokhiwe indlu, ndokha ndedwa. So awunye ufo wafuma likrweqe, wathi, "Hey, hayi, noba kumnandi kowenu, mna ekhaya ndedwa. Wena kwenu nibaninzi, so xa kukho into noyiphakanyela idini, yaqonda uyo angayazi." Haleluya! Abona abantu abaninzi, lo uthetha le, lo uthetha le, lo upheka ngapha, lo upheka ngapha. But xa uvele wena uthatha isigqibo uwedwa, uthi, "I am strong alone," then there is nothing that you cannot do alone. Haleluya! Wathi unqoba ifumu, uthi, "I am strong alone," uthi uthi jump in. Haleluya! Avela qomba yo, greater is he who is in me than those in the world. Hallelujah. Avela xa uwedwa, avela abe ngaphakathi kunawo, abe ngule Thixo omkhulu kunayo yonke into ekhoyo esemhlabeni. Haleluya! Mhlawumbi ndisiya konke, yeka zonke izinto, ube strong wedwa, uzawuthi ubone uThixo. Ikhona kwesenye ivesi edla ngosuyela xa ubhudiwe, kuthiwa ithi ngokubhubha kwamkani uZiya, xa ibona iNkosi. Amen. That means uZiya wayemvalele bangamboni uThixo. Amen. So that means ungavele ungamboni uThixo because ujonge abantu. Amen. Ubani uba hayi, masibambalwa namhlanje, kanti ingxaki yakho ujonge abantu, so awuzukwazi tu. Uba uthini. But xa uqala uzibona uba I am strong alone, uzotsho uba uthini. Xa unqula uJehova, ithi ndanqula uJehova okuzibika kwam afike ezindlebeni zakhe. Laa nto iveza uDavide betheni ebe-strong xa ayedwa. Haleluya. And loo nto leyo yiyo ebangela uba izwi lakhe lifike kubani? KuThixo. Ingxaki xa uthandaza ujonga uba lo mntu uyakuva na. Ingxaki xa uyeqala ujonga uba abanye abantu bayaya na. Ingxaki xa ukuze uhambe uye ujonga uba ndiephendleni zihamba nabani na. Ingxaki xa uthandaza umamela abanye abantu, xa unqulayo umamela uba ingaba abanye bayanqula nabona na. Nantsi imisteyiki yakho. Amen. But xa uzixelela uba mna nevoice yam I am strong alone, mna namazwi endiwakhupha ngomlomo I am strong alone, mna nomzimba nenyama yam I am strong alone, mna nokholo lwam notholo lwethu I am strong alone, mna nentsindiso yam I am strong alone, mna neknowledge yam I am strong alone, mna nala mandla endiwanike nguThixo I am strong alone, mna nomthandazo wam I am strong alone, mna nee-efforts endizenzayo I am strong alone, mna noba ndiguqe ndithandaze ngedolo I am strong alone. Hallelujah. Once ufika kula level, uveza uThixo. Into ebanga bangazivezi ujonga abantu. Hallelujah. Amen. Indlebe yakho ayivulelanga Thixo, uyivulele abantu. Amen. Kanti abantu bawuthini? Bazophazamisa. Amen. Baphazamisa abantu. Hallelujah. Amen. But cinga njengo uSamuel. uSamuel wehlela endlini nabantu uEli. Lafikela yena yedwa ilizwi. Wabuza kuEli. Oh, hey, undibizile wathi awuphinde phezulu akhani ubize. Waphinde wathi uyandibiza. Wamvusa wathi khandi ubize waphinde ebhedini. Waphinde wabetha.